A tiko saka na tikotiko vakaturaga e Cakaudrove, na Waivuvu. Na vanua o Matalevu. Na gone turaga na Tui Macuata. Na wiri tiko na turaga na italatala. Na ilesilesi ni Bose ko Viti. Ena yanuyanu vakaturaga o kea. Ni tiko na turaga ni mataqali. Masi Vatabui. Ena nomudou vanua. Ena yakavi ni siga nikua, ni tiko na turaga kei na marama, cauravou, goneyalewa, kei kemuni lalai. Sa bula re. Ka marautaki dina vei au me mai tiko ena yakavi ni siga nikua, ena kena sa mai vakamatanitutaki tiko na Waiqivati ena nodatou lewe koro vakaturaga. Taumada, au gadreva meu vakavinavinakataka na veiqaraqaravi vakavanua e mai vala tiko. Vinaka ni sa mai vakarautaki na yaqona vakaturaga me mai vakayagataka na ilakolako vakamatanitu. Vinaka vakalevu ni kena mai qalovi tiko na ilakolako vakamatanitu ena mataka ni siga nikua. Vakataudeitaka tiko vei keitou, vei au, ni bula ka dei tiko ka mau cokona vinaka tu na ivalavala vakavanua e dau kilai tani kina na nomudou lewe vanua. Vinaka vakalevu na veiciqomi vata kei na veimaroroi. Au sa vakavinavinakataka na kena yalo kei na vakasama ka vakaraitaki na kena maroroi tiko na ivalavala, noda ivalavala ena nodatou koro vakaturaga. Nikua, kemudou na turaga, sa katolu tiko ni siga ni noqu tiko voli ena Vualiku kei Viti. Ena kena tomani tiko ga na cakacaka ni veiqaravi, nodra mai sikovi, nodra mai vakamatanitutaki na veiqaraqaravi eso, vakayacora tiko na tabacakacaka ni qele vata kei na iyaubula na noda vanua, ena kena sagai me vakadrodroi tiko na wai, na wai vinaka kei na wai savasava, mo ni bula kina na veikorokoro o ni tiko ena yanuyanu vakaturaga o Vanua Levu. Ena rua na siga sa oti, au tiko sara mai Saqani, ena koro o Sese, e mai vakamatanitutaki kina na wai ena koro ya, vakatalai kina na nodratou koronivuli na Volivoli Primary School. Na kena yakavi tiko sara mai Navukebuli, Navukebuli, ena tikina o Namuka, e Macuata, ena vuku ni nodratou wai. Ena siga nanoa, au tiko voli sara mai Naqumu, ena loma ni nodatou vanua mai Macuata, vata kei na kena koronivuli mai Qumusea. Ka qai mai vakaotioti sara tiko ena koro e Nasea. Kena mai laurai tale tiko ga na Waiqivati me ra gunu kina na lewe ni vanua. Na mataka au na dewa sara yani ki na yanuyanu o Taveuni, ni se bera ni meu lesu tale na ilakolako i Viti Levu ena bogi levu ni Siga Vakarauwai, meu rawa ni yacova na Siga ni Turaga, meu sa tiko tale mai neitou valenilotu mai Wakanisila mai Kalabu. Qo turaga kei na marama na ilakolako ni veiqaravi era gole vata tiko mai kina na ivakalesilesi, dabe tiko vata kei keda ena yakavi ni siga nikua na vukivuki ni vunivola tudei. Ni tabacakacaka ni qele vata kei na iyaubula, sa gole lesu yani na marama na vunivola tudei ni tabacakacaka oqo. Ka keitou sa mai tomana voli na ilakolako. Sa mai matanataka oti na Luve ni Kalou ena nona mai sucu e Peceliema, ka ra mai bula voli ena dela ni vuravura oqo, sa i koya na cakacaka levu ni veiqaravi. Me vaka ga na nona lako mai vuravura me mai qaravi keda, me mai vueti keda, ka sa itavi tale ga ni matanitu me qaravi keda vakatautauvata na lewe i Viti. Au dau cavuta vakawasoma na veivanua kece au dau gole kina ni rua ga na itavi ni matanitu. Dua me liutaki keda, me dua nona raivotu, me sagai Viti me gole yani ki na raivotu ya. Kena ikarua, na raivotu ya me cakacakataka me yaco. Me kakua ga ni, kua ga ni balolo ga ni vakanananu, ia me yaco me dina ka dei. Au vakabauta ni otioti ni gauna au butuka kina na nodatou yanuyanu, ena tekivu ni yabaki sa oti, ena gauna a mai dolava kina na iliuliu ni matanitu na library ena nodatou koro mai Sanakadua. Ena gauna ni veitalanoa na siga oya, e dua na ka e laveti tiko mai, sa i koya na dredre e lako curuma tiko na nodatou yanuyanu ena vuku ni wai savasava. Au nanuma tiko ni a laveti mai me sa lai kau mai e dua na ijini mai na desalination plant me sa tokitaki mai ke. Ia vakavinavinaka na siga nikua, sa tu ga na ka sa vakarautaka tu na Kalou me baleta na kena sagai me rawa ni vakadrodroi mai kina na waisavasava. Au marautaka vakalevu ni da rawa ni da mai sota tiko nikua. Sa mai dola tiko na wai qivati, eratou vakaitavi tiko kina na neitou tabana. Au curuma mai na nodatou koro vakaturaga, au sarava na ravuravu nei Cagilaba, ka sa vakilai ni se tu ga na kena mavoa. Se tu beka ga na dredre ni sotava tu ena vuku ni veika sa mai vakacacana na cagi. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou, sa na yaco mai na Siganisucu, dua na marautaka na Siganisucu, sa na bau veivuke toka na wai. Sa bau mai veivuke toka na matanitu vei keda na siga nikua. Na kena tarai keda kece na lewe i Viti, se yacovi keda kece na lewe i Viti na waisavasava. E dua na ka e virikotori ena yavu ni vakavulewa ni 2013. Yavu ni vakavulewa ni 2013 e tukuna tiko ni noda dodonu kece na lewe i Viti me da gunu ena wai vinaka kei na waisavasava. Ka sa tu kina na bolebole kei na matanitu me saga ena nona igu taucoko me vakadrodroi mai vei keda na wai vinaka kei na waisavasava. Ka veiqaravi voli kina e rua na tabana ni matanitu. Dua na Water Authority of Fiji, tiko voli qo na kena vakalesilesi, kei na ikarua o ratou na neitou tabana, ratou dau qiva wai. Ka sa ratou mai vakaitavi voli tiko ena dela ni yavu vakaturaga. Na ituvatuva levu ni matanitu, tuvatuva yabaki 5 kei na tuvatuva yabaki 20, e davo koto kina na vakatutu oqo, na takete levu oqo, me sagai me da gunu ena waisavasava, na wai vinaka na lewe i Viti kece, ni da cava yani na yabaki 20, 30. Ya na sasaga tiko ni matanitu. Ia, na cakacaka se na borehole project se na wai qivati mai dolavi nikua, ena rawa ni gunu mai kina e rauta ni 29 na vuvale kei na 127 na lewe ni vanua. Na kena isau vakailavo ni kena qaravi na cakacaka levu oqo e sivia vakalailai na 130,000 na dola. Au rogoca tiko ni ratou mai veiqaravi voli na vakalesilesi, dua na vanua mai Qivati, laurai ni leqa, ka tokitaki tale kina dua na vanua, sa qai mai laurai ni sa tiko kina na wai vinaka. Gauna oqo sa ratou veiqaravi sa tiko na vakalesilesi mai Daku, ka nanumi ni oti ya me ratou na qai gole mai na koro mai Ligau. Na kena sagai voli ga me kune na wai, me rawa ni basika kina na bula, na kena bula vinaka vei keda kece. Nikua, e sega wale ga ni mai dolavi na wai, se na nodatou borehole, se na wai qivati. Nikua tale ga, sa na mai vakadeitaki kina ni sa mai oti toka na nodratou veiqaravi na neitou tabana, ka sa na soli tale ga yani na wai vata kei na borehole kei na kena veiqaravi kei na nomudou lewe koro vakaturaga, me sa nomudou, ka mo dou sa na qarava, ka maroroya, ka taqomaka na veika kece sa mai biuta na matanitu, mo ni oni rawa ni gunu wai vinaka, wai savasava ena veigauna sa tu e matada. Na vakatokai na vosa vakapalagi me sa mai handing over, me sa mai soli ki vei kemuni. Au vakabauta ni sa na bula tiko na nomuni, ena koro vakaturaga na komiti ni wai. Komiti ni wai na itavi bibi eratou na vakaitavitaki iratou tiko kina ena kena laurai me na drodro vinaka tiko na wai. Sa masu ni matanitu me soli na veitokoni ki na komiti oqo. Vei ira kece era sa lewena, na turaga ni koro, vei ira kece era tiko loma ni komiti, kece gadrevi eso na sasaga ni veivakatorocaketaki se me maroroi na vanua sa toka kina na wai, sa masuti ka kerei na nomuni veitokoni. Tou na tokoni vavinaka ena rawa ni maroroi tiko vakabalavu na wai koya sa da gunu tiko kina ena siga nikua. E tiko tale ga na noda lewe ni vanua, noda itavi na lewe ni vanua kei na komiti ni wai ena kena yadravi na vakarau ni wai. Na vakarau ni wai ena totolo ni kena qivati mai na wai. Se na kena vosa beka vakapalagi na pumping rate. Na levu ni wai e pamutaki mai ena loma ni dua na siga. Sa ratou vakadikeva na kena dau, sa ratou biuta toka na pamu ni wai oqo me pamu tiko mai na kena vatagedegede, eratou kila ni veiraurau kei na levu ni wai e tiko ena loma ni qara, na veiraurau tale ga na kena dau veisosomitaki na wai. Wai e tiko na loma ni nodatou yanuyanu oqo, e lako tiko ga mai na wai ni uca, e tavolona tiko mai na loma ni qele, ka sa qai pamutaki mai ni mo ni mai gunu kina. Ni sa biu tiko na ivakarau ni pumping rate, se na ivakarau ni levu ni wai na kau cake mai na dua na aua se dua na siga, ratou raica na kena dau ni veiraurau sara ga ya vata kei na ka e sa tiko rawa, vata kei na kena vakasosomitaki na wai ena vanua e qai vata tiko mai kina. A tiko tale ga na ivakarau sa ratou biuta voli na kena dau ena balavu ni gauna e dodonu me pamu tiko kina na pamu ena dua na siga. Se na kena vosavosa vakapalagi na pumping rate, na rate ni kena pamutaki na wai. Au vakabauta sa ratou na mai veivakararamataki tiko kina na neitou vakalesilesi ena tikina bibi oqo me baleta na nomudou wai. E bibi me na muri na ivakasala oqori. Kevaka ena sega ni muri se vakasausataki, ena rawa ni maca na so ni wai e tiko ena loma ni qele. Kena ikarua ga au via gadreva na gauna oqo, au taura na gauna oqo meu vakavinavinakataki kemuni na loma ni yavusa vakaturaga, nomuni mai maroroi ira tiko na ivakalesilesi era mai veiqaravi voli ena nomudou le dela ni vanua, na kena sagai voli era mai rawa na wai. Nodra maroroi ena vuku ni matanitu sa cavuta i ke na noqu vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi tiko. Au via vakavinavinakataki iratou tale ga na neitou timi, neitou vakalesilesi, se ra tiko voli ga na nodratou dela ni yanuyanu ena itavi eratou mai qarava. Ka sa noqu masu, ka sa noqu masu ni na vakayagataki vakavinaka na wai. Au raica tiko na nodratou loma ni koro se tiko kina na livaliva, so na vale se tiko ga kina na kena maroroi na uca mai lomalagi, dau vakayagataki vakavinaka. Sa noqu masu tale ga me maroroi tale ga na kena dau vakayagataki na wai ni uca. Me rau dau veisolisoli toka na wai qivati vata kei na wai ni uca eda maroroya ena veivale. Ni rau na cici vata rau oqo ena rawa ni balavu sara. Baleta so na gauna ke sa sega ni vakayagataki vakavinaka na wai ni uca, ena dau lai vakatotolotaka na cici ni pamu se vakasivia, ena lai vakaleqa tale na pamu. Na tikina tale beka ga eratou na qai raica na nomudou komiti ni wai. Sa noqu masu tiko ni na dua na siganisucu vinaka vei keda ena loma ni koro vakaturaga e Yaro na yabaki oqo, ni sa tiko na wai. Sa vakanuinui tu ni dua na siganisucu vinaka ka dua na tawase ni yabaki vinaka vei keda ena loma ni yabaki oqo. Na vica na vosa oqori sa ka marautaki kina vei au ena siga nikua, me mai dolava na Yaro Village Borehole Project. Vinaka saka vakalevu. A ka dokai vei au meu sa mai kotiva na reveni me veivakatakilakila ni sa vakamatanitutaki, sa mai dola kina na nodatou wai qivati ena koro vakaturaga ya.